Ya, situ Sangiran seluas 59,21 km persegi. Ya, situ Sangiran terdiri ada 2 kabupaten antara lain Kabupaten Karanganyar, dikelilingi ada pegunungan Gunung Merapi yang masih aktif. Contohnya ada Gunung Lawu, ada Gunung Merapi dan ada Gunung Perbawa. Ini contohnya. Nah, Kubai Sangiran terjadi satu pengangkatan, makanya Kubai Sangiran terjadi cekungan. Setelah terjadi cekungan, lapisan demi lapisan, makanya mulai diketahui. Contohnya kalau Sangiran dulu merupakan lingkungan laut, disebut ada di formasi Kalimbing. Kalimbing itu apa? Kali Bengawan Solo. Ya, ini contohnya. Kehidupan di laut ditemukan berbagai macam kehidupan binatang yang hidup di laut. Contohnya ada penyu, ikan hiu, mandu, ada kepiting laut, jenis ada moluska atau jenis Cristopoda. Nah, setelah laut saya kira berubah menjadi lingkungan rawa. Diawali dari sejak 1.800.000 Sangiran perubahan laut, Sangiran berubah menjadi lingkungan rawa. Disebut di formasi Pucangan. Pucangan ini lingkungan rawa-rawa ditemukan atas dasar mani purba yang paling tertua yang disebut Megaanthropus Paleojapanicus secara. Nah, setelah rawa Sangiran berubah terjadi daratan. Sangiran berubah menjadi daratan disebut ada lapisan Dreisbach. Nah, lapisan Dreisbach berasal dari Dreisbach itu berasal dari Jerman. Dreisbach itu berarti pembatas atau disebut seleksi antara lingkungan rawa dengan daratan hutan terbuka. Nah, setelah daratan hutan terbuka, ini Sangiran ditemukan ada manusia purba yang generasi yang kedua, disebut ada di formasi Kabu. Dalam kehidupan 730.000 tahun lalu, perubahan laut, rawa, daratan Sangiran terjadi hutan terbuka, hutan sabana. Ditemukan generasi manusia purba yang kedua, dirinya Pithecanthropus secara berdampingan dengan koloni badak, kerbau, gajah, rusa, banteng, kura-kura maupun jenis buaya. Nah, setelah itu Sangiran berubah menjadi daratan kering. Sekitar 250 Sangiran mulai kering, mulai tandus, dinyatakan ada lapisan otopro. Yang dulunya sebagai sabana yang sangat subur, sangat melimpah, bukan masih banyak. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et lui parle. Souvent il n'est pas fou, il aime c'est tout.
il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main, non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends